Чечек тени мӗн тени, кантӑк умне лартмалли, тӑван тени мӗн тени, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме, ҫумра ҫывӑх ҫынсем сывӑ пулсан телей те пулатех. Ҫакӑ ҫут тӗнчере пурне те савӑнӑҫ туйса пурӑнма сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш ҫыруран пуҫлар. Юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шӑмӑршӑра пурӑнакан Петр Викторович Иванов хӑйӗн 70 ҫулхи уявне паллӑ тӑвать. Хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, асаттене сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, эсӗ пирӗн тӗрек, яланах хаваслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Хаклӑ аттемӗр, эсӗ пире ӗҫе юратма, ҫынна хаклама, хисеплеме йывӑр чух вӗрентсе ӳстертӗн. Тавах сана пире тӗрӗс ҫитӗнтернӗшӗн, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн. Ҫемьери кашни ҫыншӑн эсӗ питӗ ҫывӑх, питӗ хаклӑ. Мӑнуксен ырлӑхӗпе тимлӗхне курса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ылтӑн ҫыннӑмӑр эс пирӗн, савӑнатпӑр эс пуртан. Юбилей саламӗ йышӑн пирӗнтен чунтан-вартан. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑр, такӑнмасӑр ут та ут. Пуҫу ҫийӗн тек йӑл култӑр, сар хӗвел ҫути ҫап-ҫут. Мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ чунтан савӑнса илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, атте тӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Тесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк шур тӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян тесе юрлаҫҫӗ юрӑра. Чӑнах та, чи кирли пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсем сыв пулччӑр. Вӗсем сывӑ пулсан ачисем те телейлӗ пулӗҫ. Эпир паянхи савӑк кун Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркасси ялӗнче пурӑнакан Николай Николаевичпа Раиса Александровна Бодровсене пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ылтӑн туйпа саламласшӑн. Аттемӗр Николай Николаевич Шупашкар районӗнчи Юртукасси ялӗнче 1947 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. Раиса Александровна вара ҫак районти Пысӑк Карачура ялӗнче ҫитӗннӗ. Икӗ ҫӗре 1969 ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнма шантарнӑ. Виҫӗ ача ҫуратса, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларса паянхи кун ултӑ мӑнукпа киленеҫҫӗ. Май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир ӗҫпе те, ырӑ канашпа та пулӑшса пыракан аттепе аннене ылтӑн туйпа саламласшӑн. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен, яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн та тав тӑвас килет. Николай Николаевичпа Раиса Александровна Бодровсен таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем ӑшпиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши? Аттепе анне пире пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗ. Ӗҫчен ҫын пулма пехиленӗшӗн вӗсене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӳрет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул аттепе аннене ыррине те, лайӑххине ҫеҫ пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ кӗтӳ вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунса ылтӑн туйпа салам яракансем ачисем, мӑнукӗсем, пур йышлӑ тӑванӗсем. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Йӗпреҫ районӗнчи Шуркасси ялӗнче 1939 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Дмитрий Николаевич Сорокин ҫуралнӑ. 1941 ҫулта ашшӗ вӑрҫӑра пуҫ хунӑ. Амӑшӗ виҫӗ ачине Дмитрийпа икӗ йӑмӑкне пӗчченех ӳстернӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе шав малалла ӑнтӑлма ачаран хӑнӑхнӑ пирӗн юбилярӑмӑр. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Йӗпреҫри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Валентина Ивановна мӑшӑрӗпе пилӗк ача пӑхса ӳстернӗ. Паянхи кун ҫичӗ мӑнукпа киленсе, савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытма, кил хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме ӳркенмеҫҫӗ. Пирӗн атте спортпа паянхи кунччен туслӑ. Хӗллехи кунсенче йӗлтӗр сырса сывлӑхне ҫирӗплетет. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах вара ялти вулавӑша ҫӳреме кӑмӑллать. Ун пирки пур енчен те пултаруллӑ та тарават ҫын тесе калас килет. Дмитрий Николаевича эпир 80 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Канлӗ ватлӑх, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Хаклӑ та хисеплӗ, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Санӑн яланах савӑнӑҫ ҫумӗнче ҫӳремелле пултӑр. Ӗмӗтленни пурнӑҫа татах та нумай вӑй-хӑват хушса ҫирӗплетсе пытӑр. Турӑпа пӗрле утмалла пултӑр. Чунтан хисеплесе мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗсем, икӗ ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, пур тӑванӗ. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ. Пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи илемлӗ кун эпир хамӑрӑн аннене, кукамая, асаннене, чи лайӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, Татьяна Ефимовна Поповӑна 90 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Аннемӗр 1929 ҫулхи юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Эшмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Эскетен ялӗнче кӗҫӗн ывӑлӗпе пурӑнать. Унӑн шӑпи ҫӑмӑл килмен. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ пулнӑ самантра вӗсем ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Вӑрман та каснӑ, тыр та вырнӑ. Пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Вӑхӑт иртнӗ, анне те хӗр шутне кӗнӗ. Сӑпайлӑ та ӗҫчен, кӑмӑллӑ хӗре Борис Семенович Попов кӑмӑлланӑ. 1955 ҫулта ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ тунӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех «Большевик» колхозра вӑй хунӑ. Шел те, 2006 ҫулта аттемӗр пӳртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр анне пилӗк ачине пур енчен пулӑшса пыма пултарчӗ. Халӗ анне Ира, Аля хӗрӗсемпе, Коля, Олег, Игорь ывӑлӗсемпе, 15 мӑнукӗпе, 13 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. 90 ҫула ҫитнӗ ятпа Татьяна Ефимовна Поповӑна саламлатпӑр. Улӑпӑннӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, тӑнӑҫлӑх тата телей сунатпӑр. Юратса хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, тӑхлач хӑтисем, пур тӑванӗ Жугинсем, Ивановсем, Федоровсем тата Поповсем. Есен ан ан айӑпла пире, Илтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, Сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, Юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юраман парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсе, купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сыв пулӑр та пур пулӑр, тусран йышран ан юлӑр. Ирттертӗмӗр кӑларӑма телей сунса пурсӑра. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан, икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.